Mayap a bengi pu kekayu ngan. Magrosaryo tamu pu. Indung alang musing keka ke daralu, banaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, maklukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibalik karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios na ning tula. Ing mumunang misterios king tula, ing pamalita ning anghel king planu ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king tula, ing pamandalu ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning tiyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king tula, ing Pangawala na at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Down. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang bat na kang menganak. ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampong yumang panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mamatatangis ngeni king karnan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung makalulu. Ampo nung mapupus na ning pangaluku mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santa Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauna ning kasantu-santusan Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamanan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Yan asa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Muna pu deng kekatamung ma-sponsor deng apostolado ning panalangin king karelang kapasalamatan. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman de Mabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Mr. and Mrs. Elpidio Kalilung, Mr. and Mrs. Lamberto Liangco, Mr. and Mrs. Bong Nakpil, Gloria Matic, Zenaida Pagcu, Luz Angeles, Marina David, Ramona Cortez, Rosalina Butchu, Merlin Luzong, Teodora Yalung, Marilyn Dimabuyu, Lourdes Escoto, Celia Rivera, Lourdes Tolentino, Maria Macalino, Teofila Dizon, Yolanda Nakpil, Rosana Torres, Cynthia Liangco, Nancy David, Luz Pasion, Agustina Bacelonia, Rita Luge, Lydia Salenga, kambe ra pu ring karelang pamilya. Erlinda Guevara, Elizabeth Mendoza, Emiteria Guevara, Leonila Sarmiento, Laila Batak, Net Dimalanta, kambe ra pu ring karelang pamilya. Yabe tala naman pu ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio and family, Jess and Agnes Sarmiento, Gloria Gigante and children, Zenaida Pagcu, Mr. and Mrs. Modesto Buchu, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Lourdes Escoto, Rene Rivera, Nelson Drugstore, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Mert and Sinya Dizon, Stephanie Canda, Nicdao family, Gloria and Noel Dizon, Noel, Alex, Faith, Colina, Mr. and Mrs. Josephine Patdu Villarino, Omer and Vilma Valencia, Rosemary David, Alex David, Ligaya Gomez, Elizabeth Tolentino, Rabel Reyes, Omer and Vilma Valencia, Gloria and Noel Dizon, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Lilia Layug, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Eduardo and Frida Gomez, Zenaida Pagcu, Corazon Nicdao, Remigio Soto, Mr. and Mrs. Franklin Paruli, Mr. and Mrs. Jerry Liandelar, Mr. and Mrs. Gilbert Liandelar, Jeffrey and Agnes Liandelar, Mr. and Mrs. Gary Liandelar, Elgin and Gemma Cruz, Mr. and Mrs. Anthony Liandelar, John David, Victor Wood, Rosalinda David, Noel Tolentino, Lorna Guevara Tolentino, Mr. and Mrs. Jesus Cortez, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dungca, Councilor Lucky Labung, Miss Ria Cruz, Luigi Gamboa, Josefina Gozun, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, Maria Elena Pelayo, Garcia family, Beth Manugue, Mr. and Mrs. Charlie Datu and family, Michi Maniago, Romalyn and Razel Gomez, Rene, Anita, and Ann Crisanti Palo, Josefina Gozun, Patrick Matic Yalung. Complete healing nang Maria Filipina David Macapagal at Veneranda Messina. Quick recovery nang Teodora Dizon, Ines Torres, Francis Torres, Terence Torres, Maria Baluyut, Teodoro Torres Jr., Hilda Torres, Justin Torres. King first death anniversary nang Angelito, king second death anniversary nang Dolores, king 9 days nang Joanna Marie, at king alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Rogelio, Romeo, Loreto, Tatang Mau, Francis, Romeo, Raimundo, Lourdes, Francisco, Adelaido, Emiteria, Rita, Fernando, Loreto, Francisco, Melquiades, Jose, Jaime, Emiliana, Rafael, Rafaela, Jericho, Alfredo Jr., Teofilo, Miralinda, Francisca, Norma, Alberto, Jersel Joy, Conrado, Efren, Teresita, Leoncia, Elecita at Javier. Kekatamu la pung iyabe karing kekatang panalangin mu naman ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Jerome David, Amanok Naon, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jessa Joy de Leon, Amanok Nangan, San Isidro, Bacolor, Pampanga, makatakdang kasal king January 9, 2021, a maganap king San Isidro Labrador Parish, San Isidro, Bacolor, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Talakad tamu pu para king dalit a pamuklat. Con paso presuroso. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu ya pung pagmasusyan kaniting banal a misa, ing kalima nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi, at ya naman pu ing kapat nang Domingo ning Adviento. Damdaman taya pu ing tanguna ning Nuan a Birhen Maria, o ing ausan dang Fiat. Dapot bayu ya tinangu, pekabitasan na pang masalese, at pekapigunaman na ing sabla, bayu ne binye ing kayang wa. Ba tagat pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Sasamban da ka, pasalamatan da ka, ini kekang ligaya. Jesucristo, bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, ikang makalukluk wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Uling ika mu bukud ing banal, ika mu bukud Manalangin tamu. O Ibpa, lubus mayupayang Dios, ing misteryu ning alang angga mung amanu mikatawan yang tau king kekaming yatu. Inyang ing Birhen Maria, tegulaling na ing keyang bie, sumuyu king tangka mu. Iyangat mo ring kaisipan mi king masapsap a kapanaligan king siwalang mipapasyag king keyang ligaya. At ibuklat mo ring kaisipan ming tanggap king Espiritung misasadya kekami para king keyang panyatang. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa karing sablang kasalang na, uling ing Ginu yang mimingat keya. Kanita nganang David kang propeta Natan, "Lawen mu, manuknangan ku keting palasyung megawa ya king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a aisipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, nganang Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya, king ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templu pituknangan ku. Nya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya. Pasabi ku keya ing anti kaniti, king wara ka king marangle pipagpastulan tupa at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa kareng pikabaluan a manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papatuknangan. At ala nang ligalig karela. E na la mayalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king tronu mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang tronu king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Parati kung idalit, o Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu. Ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Nganang sinabi, ating kasunduan a gewa ku king kanakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi, kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing keyang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku, parati keng tuparan ing pangaku ku keya, at ing kasinduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Purian taya ing Dios a ating upayang munye king sikanan a kailangan yu, ba kong makapibie-bie king kekong kasalpantayanan, agpang king mayap a balita a ipanaral mi. Ing ebanghelyung tungkul kang Jesucristo, at agpang king pangapakilala na ning katutuan a milihim king malambat a panaun a milabas. Ngeni, ing katutuan a ita mibulalag na king masala, king kapamilatan da ring kasulatan ding propeta, at king kautusan na ning Dios a alang angga. Mipabalu karing sablang bansa, ban ding sabla maniwala la at mamintu. Ya mu kabud ing tune kabiasnan a makibalu king sabla. Paligayan ye kapamilatan nang Jesucristo, anggana king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Panalangin para king kapat nang Domingo ning Adviento, kabang sisidyan taya iting kapat a kandila. O Ibpa, ngening malapit neng mapupus ing pamaglakbe mi king Adviento, sisidyan mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan, kapayapan, at tula. At ngeni, sasalangyan mi ne man ing kandila ning lugud. Pagkalam mu kekaming tepangan midake king lugud mu, lugud para king bie at lelangan, lugud para karing makasalanan at banal, lugud para karing pakakalulu at mangalati. Mangga man king alang angga. Amen. Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu at pepanuanan na kang e mu nanu. Ing Ginu atyu keka." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait me ing metung a anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na, ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawan me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Mua ko pu. O, bala ku rugu mua kayu, pamulyon yu na ku. Bala ku mua kayu, uling medyu me-late ku pung bagya. Mapa pu keni, bagya mu e. Kareng pung barangay, medyu maragul bagya. Yan, nya me-late ku uling dininan da kayung oportunidad, bang kanita tumila pa ing uran. E na kayu rugu buring mabasa. We, aliwa naman iting sangkan, e ne pu. Ay, mami ne pu ing paring mataba. O kasi kaybat na pu ning misang ganing aldo nandin, alas 4, pangay alas 9, meminyag ku, alas 9:30, meminyag ku, alas 10, mengasal ku, alas 11, meminyag ku, alas 11:30, meminyag ku, alas 12:30, meminyag ku. At kaybat pu, milay ku pa keta king Angeles, atin kung e apakarining ibendisyunan a bale, miuli ku pu keni alas 3. Pipatudtud ya rugu ing paring mataba. Magreklamu ko pa. ali na. Dakal pung salamat. Kaluguran kung kapatad, o ita, ipatudtud at kaybat pu, ita, e ku pu aiwasan, mengatauli-tauli ku. Neng kai pu, it happens, nga tamu. Daratang itang aldo, neng kai talagang kailangan me pa mung panusigan ing sarili mu. Kasi sabi ku, nung e ku ne man tudturan, magmisa ku Summerfields, buisit ya ing paring mataba. Kasi e mipatudtud, ne pu. Potang karas na karin, nanu mu, mangataranta ing commentator. Kamuanan no ring choir, magsintunadu la. At kaybat deng mamasa, magrut-urut la. Nya pin, alang kamasalesen, ngana pin. O te me pa mu panayan. Nung mitauli kang bagya, e di okay mu, ne pu. Oro, ja-justify ne, ali ke pu. Ing buri ku mung sabian, makanini mu naman ing karanasan na ning nuan a Indung Birhen. Kening ebanghelyung dimdam tamu, makaba-kaba ya pu ing ebanghelyu. Ing kutang tamu, te agad mekibat, nga tamu. Ae pu, makanta kalagua ita. Kailangan na pang pakiintindian ing sabla. Kailangan na pa mu pung pigunaman ing e gana-gana. Malyaring pakabitasan na pa mu ing sabla bayu ne tangwanan ing anghel. Anya pin pu kening ebanghelyu dimdam tamu, megulu ya pa kaisipan ne pu. Ngana kening ebanghelyu, di na taya ke, tutu yang melingasngas a lub i Maria. That's normal. Biru mung manakit kang anghel king kalibutan. Nanu ini? I-explain mu pang masalese. At kaybat ing balita na, e ya pu makanta kalagua. Ika ing maging indu na ning Anak ning Dios. Nanu? Kasakit na niyan, ne pu. Makananung malyari iti? At dala me king kekang sepupunan, kapamu, atin kaming pamitangwanan, Jose, atin keng planu, makananu ita? Anya pin, pekabitasan na pang masalese. At kaybat, dalaga ku, ana, makananu kung milamnan, makananu kung manganak king ala kung kakilalang lalaki, ngana. O yan, ala yang siping nan, o yan, metung yang maragul a kutang kaya. Dapot pepaliwanag na ngan, ineksplika na ngan ning anghel kaya, na iti lalang na ning Banal a Espiritu, na iti ing kaburian ning Ibpa, king iya maging yang ari ning meto sikluban, ing anak a mibait kaya. Kasakit na, anya pin pu, e ya agad mekapakibat. Kapilan ya mekibat i Maria, palage ku pu anyang sabian na pa ning anghel, ing kekang pinsan, i Elizabeth, e wari sinabi ra baug ya. O ngeni, kanam na na. O ini pu ing mayap a balita, uling alang bage e na apapalyarian ning Dios. Alang imposible keng Apung Ginu. Kaybat na pu nita, kanita na pa sinabi ning nuan a Birhen, alipan na ku ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gigkas mung amanu. Kaluguran kung kapatad, ngening kasalukuyan, e gana-gana pirapal ngan, e gana-gana mabilisan ngan, e wari. Ngaku na pin kekayu, bisa kang manalbe ngeni, zuk, ngana namu, keng kekang remote control. At ikang buri nga balu, ay, sagli pu, type mi ya ka mu, Google, ngana, at saka ne luntu keka, nanu itang pantunan mu, na itang buri mung abalu. Kanita pung ita ngana, kewari potang atin kang susubaybayan, dapat potang malapit na ing oras, tumutuk na ka keng TV. Ngeni ali, ya nge meyayalben, iWantTV, ngana. O kaya, i-YouTube mi ya mu, pantunan me nanu itang amis mu, siguradu, atsu ya pu karin. Potang mangan ka, e gana-gana, atin ka sang mapalindan, makapangan ka. E makanyan? E gana-gana, kabit mu mu karin, microwave me, saguli, makapangan na ka. O nung e mu man buri ita, bisa ka restaurant, e ka man kailangan munta karin. Nanung gawan mu? Aus. Deliver, nga mu, ting Panda, ting pung GrabFood. E gana-gana, datang na mu keka. Makanyan mu naman, mialiwa ing mangabilis a pacing na ning bie ngeni. Pero there are things, atin pung bage-bage, e pwedeng pamiraplan. Ating bage-bage e mu apandalas, ngana pin. Yaku pu, metung siguru keng pagmaragul ku, pwera keng santing ku lalaki, yapin itang, o, o, o. Paburen yu ne kanta, pwera ketang tapin keng pamagmisa, aliwa pu ing pamagumilya ku. Ing pagmaragul ku pu, yapin itang keng 24 years ku nang pangapari, ala ku pang atatandanan pemalagwanan ke ing misa. Agyang pang me-late na ku, nantang manaya la. reng tutuki, ne pu. We, pu sa itang, ing ginawa tini kekayu. Potang kauli yu, nang kanu, ngana ning paring mataba. Ala kung aintindian, ne pu. O ita, nyapin pu nyang misan, atin linapit kanaku, "Among, pa-bless ke ing bale ku," ngana. Ay, sister, lawen mu rugu reschedule ku, tuki-tuki la, tuki-tuki la. "Among, inya, o, atin kang 30 minutes keni," ngana. "Mabilis mu naman, chuk, chuk, chuk. Lagu ni Papa, tanto," ngana, yari na kanu. Aku kaya, ay, Ginu ku, e kata rugu makanyan, ne pu. Kekaming pari kasi, o ita namu ing kekami, potang namnaman mi la deng sakramentu, potang pakabitasan mi la reti, uling e para kekami ini, nune para kekayu. Ating bage e mu pwedeng pamalagwanan, ating bage e pwede keng pirapal mu, e pwedeng sakum sakinda, yari na ing e gana-gana. E wari pu ing prutas, antian ya. Potang pengan me, pwe! Nga mu. Bakit? O, yan na naman, mengapakirut na ku na naman kanyan. Bakit? Kasi kinalburu ya. Ane kaslam. Agyang ditak e ya manyaman istung kinalburu ya, uling pemalagwanan ya. Atin pa neng kaya wari itang prutas ya mu. Ay, manibalang ya pa, nga mu. Nang gawan mu? Kabit ke keng abias. Kaybat ning pilang aldo, malulut ne, nga tamu, gagawan ye yan, ne pu. Pero, takman me, pwede ne, nga mu. Aliwa ya pa mu rin itang lulut king pun. Ay, ta siguradu ka, mayumu ya, manyaman ya. Pero e pwedeng ikit me, ay, atin bunga, bukas kuanan ku ne, nga mu, ali. Kailangan panayan me. It will take time. At kailangan tukyan me itang proseso na, tukyan me itang ritmo na, nitang pangalulut na. There are things in life, dakal a bage king bie, kailangan mung manaya. E pwedeng pamiraplan, e pwedeng mabilis ngan, e pwedeng sampyo-sampyo, okay ne yan, nga mu. Kailangan talagang pakabitasan me, kailangan pakaisipan me, kailangan pakabulayan me. O ining gewa na ning Nuan a Virgen Maria, inya pin naman ing tangu na, malulut ya. Ing tangu na, manyaman ya para king Apung Ginu. Alipan na ku ning Ginu, ngana, malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Dakal tamu pu panayan king bie. Dakal tamu pu anuan king Apung Ginu king bie. Pero neng kai, siguru palulutan na kata pa. Siguru pu dakal ya pa buring malyari kekatamu. King pamanenaya tamu, mipabanalan tamu. King pamanenaya tamu, lakwas tang mipalapit king Apung Ginu. King pamanenaya tamu, migaganap ing pangatau tamu. Makanyan ing karanasan ning Nuan a Birhen, at kanita, kening ebanghelyu dimdam taya ing manyaman at mayumu nang tangung Maria. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibuklat tala ring kekatang pusu king Ginung Jesus ban mie ya at manatiling kayabe tamu. Ngata ngan pung sumabi, Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka king kekang iglesia, ban maging makabuklat ya keka karing kalulu at ding magdulap keka, akit da keya ing kekang kapatawaran, bie, katutuan ampon tula. ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing pari at relihiyoso, ban mibibie la agpang king amanung misan pisyag da keka, at sumuyu lang mitmung kapagkumbaban king balayan a pikatiwala mu karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka king kekaming yatu. Ban ding miyayaliwang lahi at kultura, miyabe-yabe lang magdulap kapayapan at pagsulung king katuliran at lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing pamilya mi. Pisanmetungan mu la king katapatan at kamulub. Antabayanan mu ring pengarang paragul karing anak da. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka karing komunidad mi. Nung nu mi ya matulang tatanggapan ing balang mangailangan, mitmung tulang susuyuan ing metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, kaburian ning Ibpa ming atsu banua, ing miyatdanan kang bie, tula at ligaya. Isadya mu keng magdulap king kaburian na king sablang dapat mi. Bustan mung sabian mi, ati ke keti kayabe mu at Indu mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ang tinapay na nagbibigay ng buhay. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang ing upaya ning Espiritu a pepabanal kang Maria, ing indu ning kekang Anak, pabanalan no reting ain a bibili mi babo niting altar. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panenayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, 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 Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua ampon ing labuad king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan, Hosana king kakatas-katasan, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Itangan pu, i Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Manaya king kayarian ning Ginu, maus tamu karing amanung tiru na. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti mu ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Isang dalaga'y magbibig, batang lalaki ang sanggol. Tatawagin siyang Emmanuel, Emmanuel. Magalang king sinilang ampon, sasabsaban siya'y nakahignay. Nagpahayag ang mga anghel, walhati sa Dios. Magalang king sinilang ampon, sasabsaban siya'y nakahignay. Nagpahayag ang mga anghel, walhati sa Dios. Magalang king sinilang ampon, sasabsaban siya'y nakahignay. Nagpahayag ang mga anghel, walhati sa Dios. Kekayu pung kapatad ming atyu karing kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramento, tatanggapan mi ya ing pangaku ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskung pangabait, pasulungan mu ke sana king kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ing panyatang nang Kristong kekaming Talapagligtas, a Ginu mangga man king alang angga. Amen. Pasalamatan tala pu reng kekatang mass sponsors ngeni, deng pung Apostolado ning Panalangin. Bukas pung abak itang alas 4, den pung kekatamung mass sponsors, ding Barangay Balas at Maliwalu. At ita pung 7:30, den pung greeters and collectors, ampo pu deng PYM. Dakal pung salamat, palakpakan tala pu reng sponsors tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing biag Israel, a ngeni tatangis keni karin ning lual, panyatang ning Anak ning Dios, lubus manenaya.